Askikit jichha semana qamart'apta. Jan walt'añanakakich utjänxa. Arunak ist'iri jumanakax purt'aniptax. Inas mä semanax jan walt'añay utjarakchi. Tatitun arunakap ist'añänixa, ukax yanapt'istaniwa. Desayunumaptati. Nanakax domingoxa, wali alwatit sartapxañamaxa. Ukatxa alwat purint'anipxarakisma, wali jayp'ukiw puriniptaxa. Ukhamati sarnaqañäni, jani kun sikxatkañänit aka uraqinxa. Wali alwataw sartaña. Iyawsañaxa ukhamarakiwa. Iyawsaw tuqix sarnaqtanxa, jupanakax ukhamaraki alwat purintanipxañamaxa. Domingoxa yaqha luräwinakxa utji sapxi yaqhipax. Kunas jakäwiman juk'ampi importantexa. Jakäwisanxa kunas wal askixa ukat, ukhamtan ist'añän uka yäqkañänisa, jumanakax t'aqhisipxätaw mä qhipüruxa. Jumaxa nay qhip ist'ät ukampi, jan ist'kät ukampi janiw kipkäkiti. Jani. A ver, jumaxa mä asado manq'ata, ukat chiqa, nayraqata, ukat qhipatx manq'arakikit, ukampi igualakit, janixa igualakitixa. May mayäxipi. Domingoxa inasa jumanakan utjchik yaqha irnaqäwinakax. Pero wali importantexa arunak ist'aña ukawa. Arunak ist'añax wali askiwa. Arunak liyt'apxañäniwa. San Juan qillqata. San Juan capítulo 9. Liyt'apxañäni arunaka. Mä chiqa paskasinxa Jesusaxa nasiwitpacha mä juykhu jaqiruw uñjäna, discipulonakapasti jiskt'apxänwa, yatichiri, kunatsa aka jaqixa akham juykhu nasi, awkipan juchap laykuti, jan ukax jupana juchapa laykucha, ukham nasiñapatakixa. Jesusaxa sarakïnwa, janiw jupana juchap laykukiti, awkipan juchap laykukarakisa, jan ukasti Diosan luräwinakapaxa jupa tuqi uñacht'ayasiñapatakiwa. Ukaxa akhama arükipanxa, urükipanxa, lurañaxawa, khititixa khitankitu ukana lurañanakapa arumaxa utjaskiwa, ukansti janiwa khitis irnaqkaspati. Akapachankasinxa, nayaxa akapachana qhanapätwa. Aka arsusinsti Jesusaxa pamparuwa thusnuqäna, ukatsti thusun qullampi ñiq'ist'asirakïna, ñiq'impisti juykhuna nayraparuw jawtäna. Ukatsti sarakiwa, saram, Siloé estanqueru jariqasiri, ukaxa khithanita sañ muni. Juykhusti sarasinxa jariqasirakïnwa. Kutt'anxän ukhasti uñjxänwa. Ukatsti uta jak'anakapaxa ukhamaraki nayratpacha juykhutap uñt'irinakaxa sapxänwa. Janit akaxa qunt'asisa limosna mayisirïkän ukäki? Mayninakaxa sapxiwa, jisa, jupapiniskiwa, mayninakax sapxarakiwa, jani jupäkiti, ukampisa jupjamarakiwa, ukampis jupa pachpa suma jisk'a punisktwa sasawa, ukatsti iskt'apxarakïnwa, kunjämatsa uñjta, jupasti sänwa, aka Jesús sata jaqiwa ñiq'i lurt'i, uka ñiq'impiwa nayraxar jawt'itu, ukatsti sarakituwa saram Siloé estanqueru jariqasiri sasa, nayasti sartwa, jariqasiraktwa, uñjxaraktwa. Ukatsti jiskt'apxarakïnwa, kawkinkarakis uka jaqixa, jupasti sänwa, janiw yatkti sasina. Tatitun arunakapa. Jumanakax uñjptati? Jumanakaxa wali iyawsañaniptawa. Jumanakax uñjptati? Ukax kunasa, akaxa luk'anawa, ¿janicha? Jumanakaxa luk'an uñjaniptawa, ¿janiw uñjptati? ¿Uñjptati? Aka capítulo 9 liyt'tanxa, uka jisa, juykhupiniskänwa. Ajay tuqinxa juykhup utjarakiwa. Ajay tuqinxa, ajay juykhus utjarakiwa. Jumanaka amuyt'aptati, khitis uka juykhuxa. Jumana, ajay, aka janchinxa, sum uñjasktanxa, ajay tuqinxa, juykhusktan yaqhipaxa. Kunasa Tatitump irptayasiña ukaxa. Kunasa Tatitump jakaña ukaxa. Kuns jiwasa arktanxa. Jiwasax kuntï munktanxa, jall ukhamarukiw jaktanxa. Uka nasiwitpach juykhusti, kunjämatixa jupax irptkixa, kunjams juykhuxa, llam katt'ax katt'axarixa, ukhamaw yaqhipax ajay tuqin sarnaqtanxa. Kunas, kunas, ukham juykhujamäsktanti, uka nasiwitpach juykhuxa qhamätanti. Ukatxa capítulo 8 liyt'kasaxa, kunas uñstixa, mä warmixa, adúltera warmi. Mä warmiwa utjäna, wachuqa jucha lurir warmi. Ukatxa, jupaxa jucha luräna, arunak ist'äna. Ukatxa, janiw Diosarux ukax kusisïkiti khititixa juch lurki ukaxa. Janirakiw oración maysitapis ist'karakiti. Maynitixa juchanïchi, aka juchani ukaxa aynacht'aniwa. Ukatxa katuqaniwa Tatituna t'aqhisiwipa. Ukatxa infiernoru sarani, jall ukham sixa. Kunjamsa aka warmixa katuqix 8, capítulo 8, aka San Juanan parlaskix ukax. Kunapachatixa juchtixa p'amp'achayasqa ukaxa, qhispiyasiñ katuqix, jupaxa q'umaxchixay, ukatxa Diosamp chikt'atäxaspapi, alaxpacharuxa mantañatakixa wakicht'atäxiwa. Capítulo 8. Kuns capítulo 8 yatichistuxa, jucha, jiwasaxa, juchanakat p'amp'achayasiña, jall ukham yatichistu, mä warmi adúltera, ukax wachuq juchan sarnaqirixa, jupaxa maldición katuqañapäna uka warmix, jupaxa juch luräna, wachuq juchana. Ukham jiwas pachparakis, ukhamaraki, ukham juchxa lurstan jani sum yattantixa, ukatxa jani awisax sum amuyasktanti juch luratasxa. Taqi mayniw jucha luratayna. Jiwasasti, uka pachparaki uka capítulo 8-txa, uñjas liyt'as ist'asaxa, amuyt'astanpi, mä waxt'äwi katuqataynaxa, jupasti qhispiyatäxarakitayna, ukatxa juchapsti p'amp'achxarakitayna. Jumanakas ukhamapx qhispiyasiñ katuqaptat jumanakaxa, jumax juchat p'amp'achayastati, taqit katuqapta, capítulo 8 ukan ukhamx yatichaskixa, ukat qhispiyat, jiwas taqi juchanakasa, capítulo 9 ukamantarakixa, khitis mistanixa, Mä juykhu, naciwitpach juykhu. Ukatxa qhispiyatäxtanwa, ukatxa juykhutan janiw uñjañ puedxtanti. Janiw uñjktanti. Ajay tuqin waxt'äwinak janiw uñjktanti. Juykhux kunjam saki. Jupaxa amuyupan kunjam irpatakiw sarnaqi mä juykhuxa. Ukas pachparakïtanpi jiwasaxa. Jiwasa qhispiyasiñ katuqtan ukatxa aka San Juan capítulo 9-nxa yatichxistupi jiwasaruxa kunsa. Ukatxa iyawsaw tuqi sarnaqaña uk yaticht'xarakistuxa aka capítulo 9-nxa. Tatituna bendicionänakapaxa, ukat iyawsxtan amuyt'astanxa, jupar jupax bendisxistupi jiwasarux. Uka juykhut, naciwitpach juykhu liyt'asaxa, mä juykhux kunjam sarnaqaspax jan uñjasax. Jupaxa wali samarañana, jumakuchix wali jan llakitacha. Mä juykhux ukhampi t'aqhisixa, ukaxa kunayman problemanakampi t'aqhisixa, janixay uñjchitix. Ukat microt sarixa, sarañ mun jani puedkiti. Ukatxa amigopak sarañ munixa, janirakiw puedkarakit, juykhuchixay. Ukatxa irpayasiñak jupax thaqhix. Janiw jupatakix utjkiti wali sumankañ jakañaxa. Ukhamarakiw jakawisanxa. Aka cultura jutta, ukat mist'awayxta, ukat 5 minut pasxipanxa, 1 hor pasxipanxa, 2 hor pasxipanxa, mä seman pasxipanxa, kunas kamachanix. Khitis yati, khitis yati kunas pasan ukxa. Janiw khitis yatktanti. Jakawinaksatxa, jiwasaxa, parlkasaxa, ukaxa, jani yattanti kunas pasan uka. Kunjams alaxa, kunjam mistsuwayaxa, kunjam trawkisa, janipiniw kuns yattat, inas sarnaqäwis jiwasax sartanxa. Coro Nueva Alegrianxa. Ukat kunampisa kant'ixa, canto de esperanzampixaya. Kunjams jumanaka ist'aptax, jumanakar gustaptamti, kusicht'ayaptamti, jumanakat janit munap tocaña, khitis munapta tocaña. Jumanaka munapxasmati ukan cantaña. Qillqayasipxam jupanakampi. Jumanaka jupanakaru jaqkatapxäta Tatitur yupaychañataki. Parlt'apxarakchïta, kamsapchïtamxaya. Cual, jupaxa wali sum parlxayt'apxäta jumanakarux. Qhispiyatat jupax janicha, ukxa wali jupax uñakipani. Kunapachati jumax ist'ktaxa, jupanakax presentsipxi ukkhaxa, canto de esperanzaxa, kant'asixay mantanixa. Wali sum kantkasasa, janiw utjkiti juparuxa ch'amanchirixa. Ukatxa microfonat jan suma qhanstkixa, jupanakax jani amuyt'asipkiti. Jupaxa wal muni kant'aña, ukatxa necesitarakipï ch'amanchäwinak jiwasanakatxa, kunjams jiwasaxa juparu ch'amanchsnaxa. Kunjamsa jiwasaxa ch'amanchsnaxa. Purapata ch'amanchasiñaw. Ukatxa canto de esperanza sum ist'apxät, jumanakax kusist'apxät, jupax ukhamarak uñjan, wali sumaraksa, sasaw, jupaxa ist'ix jaqixa, sasaw sapxanix. Ukatxa micrófonoxa 5 centímetrot parlapxañamaw. Ukatxa parlapxañapa, khititsa ist'añapaxa. Canto de esperanzat ist'añapaxa. Hermano Livio, jupaxay kant'ixa, kant'asaxa, ist'arakiwa. Ukatxa, retornopax utjiwa, ukat ist'ix wali bajitoki. Kunjams jupax amuyt'asixa, ukat jupaxa, juk'ampi art'anix jach'ata. Nayax muntwa, jach'at kant'añ munta saniw. Ukax kuns kamachixa, ukat juk'amp art'añaparakixa. Kunapachatix jach'ata art'ta ukaxa, uka monitoraxa, juk'itarukiw ist'asi. Ukataw nax jach'at art'ta, ukatxa predicatukt'ayxa, kunasa mallq'axar purinixa. Ukat chhajt'itu naruxa, es que ch'amxaytukt'awaystxa. Purapata sum ist'apxa, kunsa miskt'apxañapaw. Khitis ist'añapaxa, purapata. Ist'asaxa, janiw awisax wal mistkiti. Canto de esperanza ukhamaraki. Ukat juk'itakiwa. Ukat parlkas, parlkasaxa. Ukat monitorxa juk'ampi arreglt'apxixa, wali jach'atpi arsxix. Ukatxa wali sumapi ist'asxix, wali sumawa ist'asxixa. Ukat a ver, amuyt'apxañäni. Canto de esperanza ukham wali jupax kantkasana. Kunjamas maynixa amuyt'asixa. Wali bajo ukhamaki amuyatix ukat cortix. Ukat ist'apxamay, janis sum istkit. A ver, volumen aptamcha, jall ukhamaspati. Ukat kuns lurixa. Hermano Freddy, kunjams ist'asktax. Jayankasax kuns lurañapax, kuns luraspaxa. Ist'añapaw, kunjams ist'aspax, wali amuyt'asisa. Ukat hermano Livioxa colertjamakiway, janicha, jall ukham. Wal sum kantaskix, pero ajanupax mayjt'ataw. Jani arsuñ puedkit, qhipaxan parlaski, kunas kamachpach. Banchari munpach kamachpachasa, sapxi. Jall ukham maynixa lup'ix. Kunatsan wal, ukatxa wali ayna chakiw jisk'atak ist'as, ratuki volumen apkatapxix, ukax ist'añ muniwa, ist'aña sañ muni, purapata. Ukat hermano Olivio parliti, janicha. Canto de esperanza ukat kuns kamachix. Jani ikit, ichix ikt'askasiti, ukatxa ikiñ qallti. Ukatxa yaqha qalltarakix maynixa luräwinakapankaskiw. Janiw purapatxa sumxa ist'apkiti. Iglesiankasaxa, ukham pachparakipi. Waynanakarux wal gustixa, novian, ukhamapxapi. Kunapachatixa uñjki waynanakaxa, iglesian uñjixa, jutiwa. Ukatxa, hermanita, cultokayan uka aynachanxa jikthaptañäni, cafecito umañäni, jall ukham, jamasatpi qillqasipxix. Kuns lurixa, jamasatxa. Uka pastora jiskt'iti, nax uka hermano wal mun gustitu ukat chix jupampi parlirista, ukhamti jiskt'i, jani ukham jiskiti. Jan jumanaka ukham lurapxirikta. Jan lurapxirikta. Kunatsa ukham jamasat lurpachaxa. Pastorax uk yatinixa tuqitaniwa, jall ukham sasaw asxari, ukham lup'ipxi. Ukhamaw taqis lup'ixa. Ukatxa yaqhipax culturütapxi. Saraw nayaxa adolescenten cultoparu sarax sarmay, saw taykax khitani. Ukatxa, uka wawanakaxa, jan iglesiaru utjxiti, yaqha chiqaru saranukuwayxapxi. Fiestanakaru sarxapxi. Akatjamat mamap tatapax jawsix. Ukat ratukiw jalix, bañoruw jt'iskux, bullaxay utjchix, ukat bañon janipi utjkitix. Ukat ist'añapat qawqharus jalix, bañoruw sarix, uka bañox janiw utjkitix musicax. Ukhamax lurapxirïtati, ukat larusipta. Bañon kamsisa. Ukat Romano capítulo 5 ist'askta sapxi. Jall ukham sapxi jupanaka. Waliki siw awkix. Nixay uñjchitix. Kunas wawanakax uk lurpachax. Kunas wawanaka ukham lurpacha. Yatiptati, mamaxasti, wali ukanak yatixa, naruxa, thawq'anuqitaspa ukat nax ukham arstxa, janiw k'ampis qullq churxitaniti, jall uka. Ni hamburguesa alasiñ puedxat, ni pasajan churxitaniti. Ukham lup'ix. Kunsa jumanakarux amuyt'ayaptamxa. Chhamant alwaxa, canto esperanzat paltanxa. Wali suma, yatasiñapataki. Ukanakxay paltanxa, kuns lurañapaxa, ist'añapawa. Ni mä chiqakxa. Ist'añapawa wali suma. Iglesia taypinsa ukapachparaki. Solteronak, jovenanakasa. Ukaxa. Chhamant alwax ukham saw ist'a, aka Bolivian qawqha marnis casarsipsa saw ist'a. Ukham saw jist'atna jupanakar. 28, 30 chitani saw nax saskaya. 18, 18, 16 saw casarasxapxi, ukham saw si. Estudiasat ukham casarsipxi, jall ukham sista. Iglesias edadanirakiwa. 18, 20, jall ukham. Kuns lup'ix. Uka wayn tawaqux. Viudas utjarakipi kuns lup'ipxarakix. Costillaxax thayjitu sapxiw. Ukatxa, ukax aromas thayjarakitu, chix. Suma junt'u ikt'añ munta sapxi. Solteranakas, solteronakas ukapacharakiw lup'ipxiti. Jant lup'ipktaxa, kunspi lup'iptaxa jilatanaka. Kuns parlaski pastorax, San Juan capítulo 9 parlt'askaspa sapxta. Ukatxa kunati wakiska uka arsusinktxa. Casarsiñaxa askiwa, janiw janitix. Ukanxa sum jakata, maynix sum jakaspa, casarasix jall ukhamapi. Ukatxa kunjams parlsnax. Kunas wakisixa, kuns ist'añamaw. Ist'añapaw maynixa. Mä jilataxa, ukat mä, ukatxa puriwa, jupaxa uñch'ukiwa. Ukat Ukatxa, justukiw munxixa, maynix casarasiñ. Uka kullakaxa, naru gustitu, ukampirist thanich, ukampispa thanich, ukampispawa. Iglesia taypinkasaxa, lup'ipxarakiwa. Warmi, chacha, kunas uñstix, kuns lup'ix. Janiw nayax upampiñapäkit, ukatxa, apanukusa, apanukusa, ukax chhaqhaniti, janiw munaskakit. Mayjat, ¿no? Janjamakiw qhispiyatakta. Nayax janjamakiw cristianokti, sa ukham lup'isixapxix. Ukatxa, mä edadar purt'asaxa hogaraniñ muni. Nayrapaxa uñch'ukxix. Casado, wawani janiw uñch'ukiñaxäkitsi. Wali uñaqt'aniki, pero janiw trabajonikit, janiw ukxsas. May, may uñch'ukxix. Janit jumanaka ukhamäpktaxa. Ukatxa wakisipi ukanak uñicht'añax. Janiw ukax jan walïkiti. Kunas jan walïkix. Kunas jan walïkix. Ukatxa janiw istkiti. Janiw amuyt'askiti. Jamasat luri. Kunats jamasat lurixa. Ichaxay jilsuskchix, ukat kunats maysarux q'iwikipachix, sarxpachix. Kunats jamasat lurpachix. Taykaxa qhuruwa, sí. Yatinix mamaxax kuns luranix. Mä law katuni ukampi jawq'xitani. Jani qullq churkxitanit ni mayampis. Ukham lup'ix, ukat jamasat ukax sarnaqix. Kunas jan walïkiti. Jamasat lurañaw ukat walixa, jan kuchix. Parlañaw ukachwa. Taykapaxa, sí, amuyapanxa. Pastorax janiw ukhamañapäkit, janiw pastorax yatiñapäkit, jall ukham six. Jupanak puraki parlasipxi. Ukaw nar gustit, pastorax janiw yatiñapäkit, janiw parlatatis. Ukat pastorax tuqisiniwa, jall ukham sapxix. Kunas jan walïkiti. Pastorax supayati. Ukat oficinaxan 10 lawachi aykatata jumanakar jawq'añataki, kunas jan walïki. Jan ist'apktati. Ukaxa wali asxarkañawa jan ist'asaxa. Ukataw jupaxa ukham asxaranakat sarnaqas k'arisisa imantasa, ukataw maysarux saranukuwayxix. Ukatxa, jupaxa amuyatat sumakjamak jakixani ukhama t'aqhisiwa. Aka Canto de Esperanza parlaña, ist'aña. Jumanaka ukham parlasipktaxaya. Canto de Esperanza ukapishpiraki. Ist'kasa, wali suma jakapxi. Ukatxa sarapxiwa uñkatt'iri. Kunas ukham jan purapat ch'amañchipki, kunas kamachxa. Jumar uñakippachax ikiskiw, jall ukham sapxiw. Ukhamaxaya. Canto de Esperanza, kunats ukham jan kant wal kantkiti, uñch'ukix. Janiw jupanakax practicapkiti, ensayapkiti, jall ukham. Necesitapxiw ist'aña. Amuyt'aptat, ist'aptati. Jichhüruxa liyt'atanwa, San Juan capítulo 9 liyt'atanxa, mä juykhu jaqiwa k'umaraptawayi, sa jall ukat liyt'atanxa. Ajay tuqin jiwasax amuyt'asktanxa. Jiwasanakaxa, aka uraqin jakañaxa ukak yattanxa. Ukatxa wakisiwa ist'aña Diosaruxa. Capítulo 8-nxa siwa, Diosaxa sarnaqkasaxa, ukat ist'asaxa, uñjarakini, Tatituna, ajay tuqina, jakäwipa uñjxanix. Uka juykhu jaqix kunjamsa uñjxänxa, jall ukhamäñasaw jiwasax. Tatitun waxt'äwipax wali jach'awa, capítulo 8-n pali. Sitix juchanïstanxa, nayraqataxa katuqañasaw qhispiyasiña. Taqi juchanakaxata, capítulo 8 uñjat'apxañäncha. Janiw alaxpacharux uka wachuq jucha lurir warmix mantkaspati. Janirakiw Tatitun yanapapsa uñjkarakispati. Tatitumpis chikäkarakispati. Janit Tatitumpix chik sarnaqkañäni, kunjamas jiwasax sarnaqsnaxa. Tatitun waxt'äwipikiw askix. Jani uñjkaraksnatix jupaxa, capítulo 8, uka liyt'asaxa, Tatit Jesucristoxa, jupaxa qhispiyasiñ katuqasiwayixa. Taqpach juchanakap p'amp'achiwayi. Liyt'apxañäncha. Versículo 31. Juparuxa iyawsapxkatayna uka judionakaxa Jesusan sänwa, jumanakatix chiqpacha sayt'apxäta, kuntixa sapxäma, ukhamarjama ukkhaxa, nayaxa chiqpacha discipulonakaw tukxapxäta. Kunsa maynixa lurañapax kamsisa. Jupar iyawsapxkatayna uka judionakaxa Jesusar sänwa, jumatix chiqpacha sayt'apxäta, kuntix sapksma ukhamarjama, ukkhaxa nayan chiqpacha discipulonakawa tukxapxäta siwa. Jumanaka munaptati, Tatitu Jesucristomp chikt'at sarnaqañxa, Tatitump sarnaqañän ukax kansa, kun sañch muni. Khitisa ukxa askicht'ani, kunatix jan walt'añ utjkän ukax. Janiw jiwasakaxa puedktanti ukxa askicht'añxa. Tatituwa uka jan walinakxa, jupaxa askicht'i. Jumatix nayamp sarnaqañ munktaxa, Tatitumpi sarnaqañasawa. Kunsa lurañasaxa, jiwasaxa Tatitump chika sayt'atäñasawa. Jumatixa arunakaxarjam sarnaqät ukkhaxa siwa. Jiwasaxa arunakarjam sarnaqam. Nan discipulaxayätawa, namp chikt'ataw sarnaqäta, uñjarakïtaw kuna musparañanaks lurkä ukarakxa, Tatitun khuyapayasiñ misericordiaps ist'ätawa, Tatitun obraps uñjarakïtawa siwa. Arunakaxampi sarnaqañaxa, kunsañch munixa, aruxampi sarnaqañ kamsañch muni juk'a mä taqi kunat parlt'añasawa. Aruxar jumanakaxa katthapisipxa. Ukat ist'ixa, arunakxa, Diosan arup ist'ixa, nayax lup'tawa. Nayax yaqha lup'ta. Ukat aka jaqinakaxa, lup'iwipampikiskiwa. Janiw Tatit Jesucristompïkaspati. Ukanakxa amuyt'apxasmati, Tatitux arsuwayiwa, mä warmita, wawata, mä tawaquta jiwatayna. Uka wawax usutäxän, jiwatäxänwa. Ukat Tatit Jesús kamsis, Jairon phuchhapatakixa, jani jiwatäkit, ikiskiwa sänwa. Ukat arupampi katthapit sarnaqañäni. arsuwa, ukat jiwatjamaw jupaxa, janiwa samskiti, thaya, cuerpopas thayaxiwa. Ukat Tatit Jesusax sän, jupaxa ikiskiwa säna. Jumatix iyawsätaxa, ukaxa jiwatjamawa. Ukat janiwa jiwatäkiti, ikiskiwa. Nax Tatitumpi jupamp chikt'ataw sarnaqtxa. Nayaxa Tatit Jesusanktwa, arunakapaw nayankaski, nayxankaski, jall ukhama. Ukhamaxaya, amuyt'aptati, awisax nax lup'iraktpi. Naya yatitaxampixa, janiw ukhamaki, nayaxa, nax Tatitumpi sarnaqta, nax juparu iyawsta, nayax jupampitwa, nax arunakan nayankiw, chuymaxankiwa. Janitixa Tatitump chikt'atäki ukaxa, Tatitump Jesusan kunsa arpälixa, ukax jiwatäxiw. Amuyt'aptati, Tatitur jan iyawsapki ukanak jiwatäxiw, sapxiw uka, jumax sarnaqañ muntati, Tatitun bendicionap uñjañ muntati, Tatitun arupana, jiwasaxa kathapt'asiñän jupampi sarnaqañän, ukkhaxa, mayak jumamp nampix arsxañänixa. 32 ukhanxa. Liyt'apxañäni. Uñt'apxarakïtawa, uñt'apxarakïtawa, kunatix chiqäki ukxa, uka chiqa kankañasti, qhispiyata sarnaqasiña churatäpxarakïtamwa. Uñt'apxarakïtawa, kuntix chiqäki ukxa, uka chiqa kankañasti, qhispiyat sarnaqasiñ churatäpxarakïtam. Ukaxa, arunak yattanxa, jiwasaruxa, antutt'xistuwa, uka ñach'ixataskayätanwa, jan walimpi, kunayman lup'iwimp, pächasiñanakamp, mayjt'asiñanakamp, chuyma qalarayasiñakamp, jiwasaxa ñach'ixataskayätanwa. Chiq Tatitun arunakaparutix iyawsañänixa, jupaxa antut tukxistaniwa, libre tukt'ayxistanixa, janiw ukham jiwasax ñach'ixataxañäniti. Kunas jumatakix chiqax, amuyatat yattan ukat askix jiwasan yatiñasa ukat askixa, juma chiqätati, sumax aski jaqïtati, ukxa amuyt'ati, jumax chiqätati, amuyataxa. Nayaxa cristianotwa, nayax Diosaru iyawsta. Nayaxa suma kusita jakañ munta, nax awkixa taykaxar yanapt'añ munta, nayax wali sum jakasiñ munta. Amuyatamat ukat wali aski chiqaxa, jumaxa k'aritati chiqätacha, uk jumax yatiñamax, jumax k'aritat jan ukacha chiqätacha. A ver, amparanakam aytamcha chiqät sasa, nayax kunti arst ukaxa phuqtwa, ukax chiqarakiwa, jall ukham. Jani khitsa aytapktati, ni ampar aytapktati, ukat jumanakax kunaptasa, k'arinakäptaw. Arsupxam chiqawk. Jani maynis aytapktati. Kunas chiqaxa. K'aritat jumaxa chiqätacha. Uñch'uksipxakta jumanakpura. Kunas aski chiqax. Awisaxa, jan uñkatat purax kunjamas amuyatax, awkixa wali chiqax, wawanakxa chiqax, esposoxa chiqax, munasituwa, nayrux suma ima katt'itu, parlxay, chiqpach chiq kunasa. Kunapachati Chiq uñt'kta ukaxa kusisiña purini. Ukaxa mä samaraña. Jumanakax chiq uñt'añkamaxa t'aqhisiptawa, llakisiptawa, mä ch'usaki. Jumanaka conoceréis la verdad, sixaya, uñt'apxätaw chiqa uka, sixaya. Jiwasaruxa chiqäki ukaxa, antut nukustaniwa, jiwasarux ñach'atakayätan ukatxa. Jichhax jumaxa librextawa, uñtapxarakïtawa, kunatix chiqäki ukxa, uka chiqa kankañasti qhispiyat sarnaqasiñ churatäpxarakïtawa. Janiw jumanakarux, jan sumxa uñt'apxam chiqa kunasa, wali askiwa yatiñaxa. Romanos capítulo 7 thaqt'apxañäni. Romanos 7:19 liyt'apxañäni. 7:19. Nayasti yattwa, janiw kuna askisa nayanxa utjkituti. Aski lurañsti munasktwa, ukampis janiw lurkti, sarakiwa. Tatiturux iyawsiwa, ukatx yaticharakiwa. Kunjams jupax uñt'pachaxa, nayaxa Tatituru iyawstwa. Jupaxa ukham.